Jakongpo Niphai Cricket Homarni, Lumbazong Youth Development Committee Mate LYDC Pen. Sontrok siya ke mga putha Karbi Anglong Autonomous Council MAC Zoniti Munga Phan Pinpur Alo Panong si Pipazir Damji Pulo. Bonta MAC Bang Kaprekasai ke doko ka joini Chitonglong le Dedlo Puta LYDC Amai Pu Dhanrong Harpen Patinipo. Lason sialang litumpen Lumbazong Youth Development Committee mate LYDC hinpen Pinpura lualong ke jongpon ke Sontrok sia puthaksi jongpon lo. Lake Lumbazong constituency ke parlo adu ya hoyalong aron repen ke dua tuma phan tharali nangji. Longlia pata Lumbazong arat aphan ake joy pen pinangji. Ronga jo malom kachilenga towar black topping medical sub center kizunalang ringwell rong ki duk nai Lumbazong arat aphan ki pinangji. Lapen Lumbazong owe ki mi risui janga phaning koi mate 20% anke Karbi Anglong Autonomous Council vorengang hoi piponangji. Lahai hoi Pinpura lo along jong pon pensi Pinpura lo pidamji pusi LYDC amei pu Dhanrong pharpen ningje. Lapen anparata alang litum Pinpura lo pen ke pachini pona teng pen nithom ke bangbong lamthe Karbi Anglong Autonomous Council pen development ke claim ji aphan pangdak de pulote katestong asai sedame dengpon ang kokpo. Lapen laso katestong along ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM EM MAC atumsi adai chenang jipota rong parasang hopen ningjetu. Itin long bajong asar pani tulohi mane pimpul lalu PPG polo mar amthang asai sabso dochet ajoini itum han nanchi tongkang edelo lasi nitum pimpul lalu PPG puke lahelo nitum dak long bajong angkang ahawar along mar tawun pen evere angtan rong area along kaching thot he so posin nitum dak pimpul lalu PPG polo sar nitum sar khansame asi itum kemang ateng pen itum dak Longbajong Youth Development Committee tum kemang ateng pen itum han yang kepocun ponpo kusi itum ning chithe pondo nasinon pini same amthang asai dokok ko join pen itum han chitong kang edelo asi pimpul lo itum ta PPG puta pilong edelo nasi itum kehang dun ateng man itum ke jongpon ateng bangke itum ke min ke nitum dak tuar lo atok anu la kelele dim ko nama ke dola Longbajong ahawara lo kasi pali eje phansi nitum ninchi the pondo kasi ako second abang ke nitum jong thu to dun lang lo rong atok anu same penaan kelele dola same la ring pen same pali eje phansi la AJN schemes tami penaan rong ajo tami pali aji phansi nitum ki jong pondo asi ako pothot tu ke nitum school rong school penaan ratatum keceleng atau la kisung ake boy ke di school along tami la tuar kabeda join sila school an tami kabeda si ke ong pot la si school kami penangan ke patuya phansi nitum la ke jong pondo la si ako la pothot ako nitum la medical sub center la rong group along ken la ke chingthur nama kawe la ke badam eje phansi la repairing eje phansi nitum la ke jong pondo la si ako pothot nitum ke hang thu ke nitum ako dak Longbajong itum dak riso ejang atum han development kunoi man tum uwi kimi tum han sakuri bakuri pusami nitum han akipon hanji pusin itum kiyong pon tum kiyong pon kang tum ke lahalon itum CM tulam rong hang sar apan sami itum ke dam tang hotame pempura lon tum pipe ke lilo PO lo sami lason dak thak sin itum han napo do bom lo claim ke lilo la diputawon pen sami sabso bak claim po tamila rong apan ke claim pipede ti la sila bang nitum baning oil lang ti la sila rong aphan ke min ke nitum na rong aphan si nitum ke mang bang sila bang na labang nitum mga sabso bang prabjim pela tuwara bang ke pison te
bong pen alang litum phan thang alang klar city pe pote mo alang litum Karbi Anglong Thomas Council tum MP tami nang khangun elo MLA tum nang khangun elo CM ta nang khangun elo unity mung sar tami nang khangun elo mo nitum kasi song lo pote la ni thong kep ang bong sinitum kang hongji lesila ni thong kep ang bong pen tami nitum la langpo la se alang litum thang alam klar ave thang la development pithek the lang porote itum la thong kep ang bong bang sinitum hong po la sinitum ta ko humri re kelilo nitum la ning korap pho nitum dak long bajong ha warong po na ma si rong group ke do long ma tuar ke le ma me ke le ma lang ke le ma school ke le ma media sabtan ke le ma di na ta nitum to humri dam lo ta ke humri dam de ta do lang nitum ase pempolo ta ni sar unity mu sar phanang ki pg polo sami bini ba asabam thang sai de chat polo la si nitum ta asok kang hong lo la si ni thong kep ang bong pen labang he nitum inghong nang kok la sa alang litum han nitum si song nang kok po mo alang litum thang alam klang chi pipe polote thang development pipe polote labang nitum si song nang kok po labang la ka alam thang ko adai lo la ka bang la sa alam thang to adai che nang po mo alang litum mo adjust ami nitum hanang pulong nelo mo nitum hanang si song det mo nitum hanang pu det ta ho la pu nitum han pulong nelo